Tin awe den studio? Awe nos tin The Palm Tours. Aruba ku ta huntu ku nos den studio. Bon dia ladies, kon ta bai? Bon dia, ok wara na mi. Derecha mic na un rato pa mi pa nan por ah, haya bon. E ta sona bon? No, Bo sa ta tende no? Awo, awo Bon dia, bon dia. Awo Awo sí. sí. Testing. Yeah, sí. No, bon dia ladies. Konta nos ki bon notisia boso tin pa nos awe. Ok, bon dia tur hende. Mi nomber ta Marianis Francis, mi ta Marketing Coordinator na De Palm Tours. Awe mi a bin cu mi colega Maria Acosta, cu ta nos Marketing Assistant. Y ya, De Palm Tours ta celebrando 65 aña di existencia aki. Nos a cumpli e maravilloso fecha aki, dje 5 di januari. Nice, 65 aña ta masha hopi mes. Amazing, amazing. Y con boso ta bay celebra esaki of Mi hopi sa kon bos ta bay laga Aruba celebra tambe di esaki. Well, nos tin, eigenlijk nos ta celebrando fe januari caba. Ok. Ni invita nos. Aha, eigenlijk. I mean, I'm, I'm sorry, I'm sorry. I'm sorry. Ainda por, yo sé. No, no, Aruba, nos tin full un. Sí, nos tin, apenas nos tin di tres luna, no hay Exactly. Bon, bon, bon. Sí, well, um, um, awo nos kier a celebra, pero ke muchanan. Nice. Kiko seki men? Nos tin un competencia pa nos muchanan cu tin ke ber cu sostenibilidad. Wow, palabra grandi, Dios. Trabalenguas. Aha. Aha, anto den e celebracion aki nos kier a celebra ke muchanan. Y nos kier pa wak kiko e muchanan ki por crea pa nos. Anto mi colega Maria lo splica erover. Ok. Maria conta nos. Dus nos di berdad bon dia atrobe. Nos tin un school competition cu ta mara na sustainability. E idea tras di dicon nos ta mara na sustainability ta paso nos ta e unico tour operator gold certified na Aruba. Aña pasa nos tabata zilver prome, nos a bira gold aña pasa y si tur cos ta bon nos next one ta platinum. Platinum. Kico ta, kico gold ta? So. Bo tin hopi rekisitonan ku bo tin ku yega na dje. Bijvoorbeeld, nos ta nos katamaran, di nos katamaran ta 70% bela, 30% Motor. Motor, nos tin un submarino ku ta 100% bateria. Oh wow. Na De Palm Island nos tin e pipesnan di awa ta. Nan ta mará na un manera ku e awa no tin un preshon super duru, dus no tin gastamentu di awa. I loke ta gastamentu di awa nos ta rehusá pa planta, dus nos matanan. Tambe nos tin e flurnan na De Palm Island ta traha di un material resiklabel, wèl sostenibel, ku tin e ta dura hopi aña. Nos no ta usa kòpi di plastik, nos no ta usa kòpi di plastik ni riba Palm Island ni riba nos katamaran. Nos ta nos tayonan ku nos ta sirbi kuminda riba dje ta traha di un material di mane bambu-achtig, dus e ta suppose di wanta varios aña. Correcto. Nice. Se ta djis un parti. Se ta djis un parti. Se ta djis un parti. Se ta djis un parti chikito, ainda tin mas. Sí, pasobra nos tin tambe un green team eigenlijk, ku ta nos koleganan na trabou ku tambe ta yuda nos pa nos a hasi e different practicesnan. Nos ta hasi beach clean up, aña pasá nos a planta mangroven na Palm Island, dus basa. Nos ta bai tambe diferente lezingnan ku ta mane pa yuda nos bo sa konsientisá nos tambe riba nos ofisina mes na LG Smith. Nos tin e diferente bari sushinan tambe pa yuda nos separá e sushinan, e plastik, e karton, e metal. I kon promé ku nos sigui bèk pa e competition, kon boso ta bai move up pa platinum? Kiko boso lo hasi diferente e ora? Well, eigenlijk nos ta bezig ku un audit awor. Yes, Ok. e siman aki toevallig. Sí. Basá riba e audit nos ta wak kiko ta e next steps nan. I si tur kos ta bon nos ta apli nos a apliká pa un otro ku nos no por divulgá ainda. Ainda, ainda. Pero si tur kos ta bon nos lo ta e úniko tambe na Aruba ku esaki. Nice. Entonces nos nos lo tin dos. Well, congratulations di awor. Congrats, Thank you, yes. thank you. Awel, awor nos ta bai sigui bek ku e competencia Yes. ku nos a skucha derover pa e sixth graders. Konta nos un tiki mas di esaki. The exciting part. The Yes. exciting part pasobra mi ta sigur tin hopi mucha wardando ainda den auto. Ok, dus e school competition nos kier pa tur mucha crea algo, e por ta un canva, e por ta un Sculpture. sculpture, anything. Nos just kier pa nan mustra nos kico bos nan idea of nan imaginacion ta, bo sa, ok, we're gonna do this. E idea ta si pa usa tur cos reciclabel, dus nos no kier pa nan bay cumpra, nos no kier pa nan bay pone school gasta. extra placa of Sin cu tin mami cu mester, papi, correcto. Correcto. Dus tin hopi plastic, tin hopi hopi boter di awa, I mean, there are options. Dus bo nan just tin cu come up cu e idea, pero nan lo wak kico nan ta bay usa. E idea ta si, awor aki nos tin e competencia habri, nos a caba di launch djabièrnè dia shete, anto nos kier pa tur scol, tur basisschool na Aruba aplica riba nos website. Si tur cos ta bon tin 45 basisschool. Nos kier pa zes A, zes B, zes C, mi no sa si tin zes D. Tempo nos tempo si. Tempo ta tin zes D. Serio? Si. Si? Ami no tin A y B so. No. Ami tambe A y B. Ami no kono D. Si. Ami tampoco, ni C. Si. Dus nos kier pa tur dos klas aplica. Paso dia 24 di maart nos lo cera e competencia, dus bo no lo por aplica mas. Pero e ora dia 1 di april nos lo bay saca unicamente dje cinco scol cu ta bay continua den e competencia. Dus e ta bay ta via un tombola y dje cinco scol so ta bay por continua. Nan lo bay haya un email cu tur e guidelines nan, dus mas into details di kico eigenlijk e competencia mes ta. Y ki tempo e competencia lo tuma luga? E competencia lo tuma luga dia 31 di mei, e lo ta riba un djasabra. Nos a marele mane na un art fair na auditorium di APE. Leuk. Y nos ta bay tin hurado. E idea ta pa e muchanan splica na e huradonan kico tur nan a usa, kico nan proyecto ta basa riba dje, dus kico a inspire nan pa haci sculpture, frame, canva. Whatever it is. Yes. Y kico ta e deadlines nan tambe di e proyecto aki? Paso mi por imagina cu tin diferentenan. Dus pa e scolnan e studiantenan tambe tene cuenta cu esaki. Dus e ultimo dia pa aplica ta 24 di maart riba nos website. Dus bo tin awoki te aki. Bo tin just dos dia Just mas. dos dia mas, Yes. Corecto. Dus e por ta, e idea ta pa e juffrouw, e por ta juffrouw, e cabesante, Meneer, administratie. whoever, Yes. Ora bo Adult. subi, ah, corecto. Pero e no por ta mayornan, no? E mester Ese ta ta un persona cu ta mara na e Aha, scol. na scol. Corecto. Si. Cu a duna e approval di ok, e muchanan Si. Mag. Mag. Mag di Yes. dun bi, corecto. Anto despues di e deadline aki, kico ta e next step of e next deadline? E next deadline lo ta te cu 31 di maart eigenlijk. Nan lo, ya, eigenlijk ora nan, ora ta zover nan lo haya un email, nan lo mester bisa nos si nan lo mester ayudo cu e sculpture, pero idea ta pa nan trecele auditorium na APE, anto era nan lo haya e ora, dus e dia ey nan lo presenta na e huradonan. Dus e ora e prome step ta dia 24 di maart nan mester ta inscribi. Correcto. Despues bo ta bay escoge di cinconan cu ta bay ta den djele. Yes. Y dia 1 di april tur scol, of e cinco scolnan cu a sali ganador, ban pone asina, lo haya un invitation cu tur e guidelines. Dus era e dia ey, e juffrouwnan lo haya un email y nan lo cuminsa, dus nan lo share noticia cu e klas, cu ok, nos ta un di e dje-cinconan cu tin chance di gana un di e tres premionan. Pero ora nan tin cu skibi algo, bisa manera, ki pregunta tin, manera Kiko nan ta bay traha of nan no no ta No, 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 bisa nan tin nada? ku sign up. Gewoon Nan sign up so, nada mas. Sí, just sign I up so. aboso ta disidí mane kiko e ta suppose di ta? No, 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 Of it's no? up to Nan- their It's up to imagination. them. Sí, nos no Ok. kier duna nan ideas, paso No, nos no claro. kier nan bay marele na esey. No, no, Es claro. kier pa Bin nan ku bo mesun creatividad. Correcto. Correcto. Ke un ta bay traha un cuadra, otro ta bay traha un un Anything. Anything. Ta con nan presente, no? Sí. It's a otro ta bay traha un competition. stoel, otro ta bay traha kiko, dus bo Por- por haci kiko. Correcto. E loke nan traha pero tambe kon nan bende mi ta kere Correcto. e ta bay ta. Bo sa kiko inspira nan, ki material nan usa pa atrae. Dus tur esei ta bay hunga un rol mi ta Un rol, kere den correcto. esaki. Sí. I awor ban papia di e prijsnan. Yes. Yes. Esei ta exciting part. Sí. Esei ta e parti ku mi ta sigur ku tur e muchanan ku ta skuchando ta wardando. Aha, claro. Awor konta nos. Dus e prome premio lo ta tickets pa The Palm Island, pero e fun part ta ku e lo ta pa full e klas. Nice. Dus Wow. si bo tin sinku mucha partisipá no ta nan sinku so. Ta Full e klas bai. klas lo gana e premio. Korekto. Wow. Nos di dos premio lo ta tickets tambe pa full e klas pa Submarine. Nice. Nos a Yes. caba y cambia e glas nan. E ta manera prome premio toch ainda. Eigenlijk, Sei ta idea, Sí. sei ta idea. Sei ta idea, Nos sí. a caba y cambia e glas nan di e Submarine, dus nan ta bay sinti manera ta nan ta pisca entrando. Nos tin diferente I shipwrecks love e it. boat tambe, dus Sí, yeah, nan okay, ta I bay love it. enjoy, nan ta bay enjoy. Yes, y e di tres premio lo ta tickets tambe pa full e klas pa Butterfly Farm. Nice tambe. Yes, hopi Tu nice. tres premio na manera premio numero uno. Yes. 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 Yes, tambe mag di mei. I mean, cuanto aña bo tin? Bo ta den zesde klas? Mi por, regelen zij. To be a kid. Tambe ta importante pa menciona pa juffrouwnan di school sa cu tur tres premio ta inclui transportation. Oh wow. Yes. Nice. Hopi Dus nos ta handig. haci ele mas facil pa nan cu nan no tin cu bay sinta busca auto of bus of ok mami bo tin cu laga mucha tal ora na de Palm Island of Sí, na. e coordinacion cu e logistica. Dus esey ta un Yes. parti hopi Esey ta importante. hopi nice. Wow. Hopi nice. Dus transporte koos ta worde geregeld tambe. Correcto, yes. Ok, hopi great mes. Wel, mi kier a gradeci bosonan tambe por ta hunto cu nos tambe awe mainta. Danki na Y bosonan. e ta koki ta un tremendo idea um, cu bosonan hinca den otro. Basta trabou si. Pa boso bai kies e skolnan y wak ta ken ta participa. E pero nos no ta kies no, kòrda, e ta un tómbola. E ta un Ah, e ta un tómbola. Yes. E ta un Nos ta bai tómbola. buska un man inocente pa saka e dje skolnan. Difícil haña man inocente. I mean. Nos por haye. Nothing is impossible. Exactly. Yes. Jana, bo ken bo man den, den e tómbola? Abo ta inocente, toch? Well. Ay, no. Anyway, no, di berdad. Mi sa si kier agrega algo mas? Sí, mi tata kier a um, tambe pa e juffrouwnan di school sa ta importante cu e idea tras di e premionan aki ta ta eigenlijk pa nan por marele na un di e outingnan fin di aña escolar. P'esei nos a haciele tambe pa nos saca ganador dia 31 di mei, pasobra toch tin un luna cu nan por ok um, regel, mi no sa si nan tin cu regel cu e mayornan, nan tin cu regel, osea por ta nan nan tin nan logistica, pero nan tin un luna cu ok, school, school ta Nan por cerrando. regel. Anto ta laga nan ta laga Sí, nos. sí, ya, hopi bia nan ta ni duna les mas. Sí, At anto some bosa, point. e Dus. tambe ta e ultimo aña escolar, dus nan ta zesde klas, dus tur hende ta bay separa awo. Aha. Dus Yes. nos no sa ken ta bay colegio, ken ta bay mavo, bosa. Y si nos ta bay mesun Dus, mavo. aha, dus bosa, e ta Correcto. algo bosa Sí. pa nan por bin hunto tambe manera ultimo bia echt enjoy. Yes. Yes. Nice. Y tambe cu um, e no lo ta pa un juffrouw di school so, nos lo at least, mi ta kere lo mester cuatro juffrouw. Sí, pa Dus coordina pasobra ta 30 Ta mucha, mi 30 ta mucha. mi ta schat mas o menos, bosa den cada klas, dus. Mi ta zesde klas dus. Correcto. Bo mester mas man. We know them kids. Mm. Wel, wel.